Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cukuriya báiyaindor. Allah jaza háir gorouk. Tóile aziya bout din foijjonto social media mazé hoggúa video de asé, duñredde, beci afsúsor hotá. Beci afsúsor hotá, beci boro afsúsor hotá. Ó afsús honnán hoilé, ziín añárar ulama ekram ókkol Bangladecor kemor mazé asé, moulovi sáb ókkol. Ítara hoódde endilla gan gaádde hétarare zodi bon gorí no faille hétaralla zan diya foille zan diyum mongor. Subhanallah. Ehón Arkanor zobinor mazé Mog bagir gáñthir mazé musolmanor maiyafuain asé de, kolma foijjá maiyafuain. Mog bagiye raikké de, gomma gomma basi basi musolmanor maiyafuain raikké de. Yiánolla zan diya foille zan diyum hén no hoór. Hétalla mor báiyain, moulovi sáb ókkole hotá hoilé, amam ókkole tessa messa hoóde kiyólla hoó fare no, mor bazi ókkol buzíbolla cesta goró, e cúdu híyanolla ya. Tuáñra buzíbolla cesta goró, moulovi ókkolore attack goródde no, moulovi ókkolore háñsorot goródde no, moulovi ókkolore deni faredde no, moulovi ókkolore naforot goródde no. Moulovi sáb hoóde íba huzuror sáhaba héngor. Moulovi sáb hoóde Allar nobi, hoóde moulovi sábor uggúa de Allar nobi, Allar nobire saité mone arzu lagilé, uggúa hókkani alemore, hókkani ulumare tuáñra saó. Héngor. Hén moulovi sáb ókkolore attack goríbo, naforot goríbo, ítarar hotáre fosón no goríbo, yián no mor bazi ókkol. Beggún ulda buzí buzí, ulda buzí buzí, kiyólla hoó fare no ulda buzédde. Cúdu ki hoó fare no? Cúdu guccár zoriya. Guccár zoriya. No buzó? Guccá hoóde yíane ki goré maincóre? Guccá hoóde yíanore maincóre háraf hotá mukóttu niyala. Hétalla moulovi sáb ókkole ze guccágun dahár, moulovi sáb ókkole ze guccágun dahár, toi moulovi sáb ókkole 12 bosór, 14 bosór fonná fori de híndilla guccá zodi dahá de óite gile nizor koumore, toi amamune fonná elóm no fori tará ki daháibo? Yián ekkán dhoóñr sual goijjé onno. Elóm no fore de, buzí no fare de, kitab no fore de, hádis no fore de, Kuran no fore de, ítara ki daháibo? Eé? Beci dhoóñr afsúsor hotá, boro afsúsor hotá. Zeddúr moulovi sáb dol óiye, ekkán, de asé, yían zaga de foór óiye fán endilla óiye, héndilla hé dugún moulovi sáb dol óiye. Hé dugún moulovi sáb dol óiyore hoódde ki? Ze Ruáingar fuainde gan gaibó, ze no manibó, hotá no manibó, gan gaibó, hítalla zan diya foile zan diyum engoddé. Ó mor bazi ókkol, mor bái beradar ókkol, mor moulovi sáb ókkol, tuáñra honódin en hoilá né? Ei Mog Arkanor zobinor mazé ziín Mog asó Mog, añárar bafdadar hoborstánor mazé tuáñra tíaiyóre mutor. Añárar mosjid madrasare tuáñra ki banaiyó? Fára gór banaiyó, añárar mosjid madrasa addahana banaiyó. Iín añára tuáñrare iínolla bóli añára zan diya bóli zan diyum, tuáñrare Arkanor zobinor mazé añára aiyóre meçi banai félaiyum. Hé, zodi ehór hotá uggúa zodi bana, uggúa demonstration gorí ar zodi héng goitá bóli, uggúa bana mujlis, iya bana, ede mujlis, einla dol óiyar de, hé dum moulovi sáb dol óiyar de, héng goitá bóli. Uitará sera sera daito Arkanottú. Sera sera daito maiyafuain, ziín maiyafuain hítara raikké, estemal goríbolla, nasta goríbolla, háñzina bina nasta goríbolla, ziín maiya, musolmanor maiyafuain raikké, híin eri dibálla to. Beci dhoóñr afsúsor hotá. Iín añára hoibári tuáñra kiyá hoi no faro? Eé? Ekkán hotá no? Híin tuáñra kiyá hoi faro, añára kiyá hoi no fari? Tuáñra híinor uzu kiyal nái, diyan nái, tuáñra jonnotot, jonnotot ehón. Tuáñra Bangladecor kemor mazé jonnotot, moulovi sáb ókkol. Tuáñra jonnotot mazé. Buzó né? Cótor mazé 70 zon moulovi sáb jonnotot mazé asé Bangladecor mazé ehón. Ar 30 zonor mazé 15 zon, ikká no, ikká no, ar 15 zon, ar 15 zon ki? Ar 15 zon ki hoór? Hoóde kuwot nái. Ar de asé, foros no, 15 zone en hoór. Ar 15 zon ikká no, ikká no, 70 zon ki, 70 zon jonnotor mazé asé. Bangladecor kemor mazé. Ó mor bazi ókkol, cúde attack goré bidecor, ine bidecot tó asé, en hoó, en hoó, en hoó. Bidecor mazé asé tarattún ek din zargói de ek mac zargói fán, ek mac zargói de ek bosór zargói fán. Ére bidecot asé de ére endilla. 15 zon, ikká no, ikká no. Buijjó né? Tóile ar 20 zone giya gorér, ki gorér? Zattara mattara musáda gorér. Ar hodúne, ó sóole tinno sóo biyai loiba. Mazarot kilip fán lamba ói giyói. Ar hodúne ki gorér? Sóole tinno sóo biyai le. Ma tú dudor bat asé de duwa. Duñri dere agottú zedin ói hái faijje, hedin ói háiyore faldar, baade ó na hade biyó faldar. Ére social media mazé endilla. 10 tiya, 5 tiya ze diyare zetará guzorer, ó ar hodúne no diyare guzorer, tarár fúañti fúañti. Ódode uwe háiye fán de, ó solo so uwe ze háiye fán gorí, ó tarár fúañti faldar, ei be diye fán gorí, tuáñr dorot dahár, koumor dorot, tonzimor dorot, baade báiye báiye dorot, ín dahái dahái, ibí ódode tonzim mazé, gañçi guñçi thak, gañçi guñçi zargói. Ar hodún golla? Zin olfo boiccá asé, bou fuain ainné eriya. Mane ki? Arkanor zobinor mazé zulum na há. Zulum na há. Zulum no deké, zulum fúinne de. Héndilla hodún manúic asé tará cántit fori giyé goi bou fua loiyóre. Ar hodún zulum háiye, zulum deikké. Hítara kessú sinta báfonar mazé asé. Ó mor bazi ókkol, endilla gorí tuáñra dec loiba zene? No, bilkul no. Ze moloi sábor guruf, ze moloi sábor dol uggúa dekílam, Bangladecor mazé uggúa dol óiye de moloi sábor dhai ziba dekílam, zeto boro dhai híba. Hé dhai híbattú, ó moloi sáb ókkol, tuáñra de endilla hoiyó de asé, hondilla? Uggúa zodi mojlisor mazé zodi, uggúa zodi bála mojlisot zaile hóttor uggúa bura mojlisor hoppara óibo, hán hoiyó de asé no moloi sáb? Ín beggún tuáñr dola tuáñre maridde. Aññí hono dola íba banaiyére maridde no. Moloi sáb, tuáñr dola tuáñre wafes maridde. Debalot bol maijjé, hon, debalot bol maijjé, bol tuáñr ikká zadde ódode. Uggúa mojlisot boile hóttor uggúa bura mojlisor koppara en hoiyó. Aññí fusálde de moloi sáb, bura mojlis hondin? Bura mojlis hondin? Añár nozor mazé asé bura mojlis, zin niki gan bazana goré, ukke bilor mazé ere gan bazana goré, git ga hín bura mojlis añár híyalor mazé no. Duanor mazé 500 manúic boicé híano mojlis. Murat giyé de hono gattala 10, 15 manúic boicé híano mojlis. Mane, tóile beca beci manúic dol óiye biya cádir hotá hoibálla, morottor baforot, maiyafuar baforot manúic dol óiye 20, 60 zon, 70 zon, yíano mojlis. Wazor mahfil óiye yíano mojlis. Tóile sairgúa manúic ekkán mazé boiyére hotá hoór yíano mojlis. Tóile ér bútore bura mojlis honnúa? Bura mojlis óiye de, ziyór mazé Allar Rosulor hotá no, ze mojlisor mazé Allar Rosulor hotá no sole. Duanor mazé sairgúa fañssúa manúic boicé de héçe, yíano mojlis héçe, yían honó uggúa maincór mukóttu Allar Rosulor hotá no niyole, beggún utari tar soda nai gorér, baade hone ki goijjé, hone ki gorér, soda nai gorér, baade nize ki goijjé, ni ki gorér, ehón ki gorér, sipari amodor inor hotá soile íba óilde bura mojlis. Allar Rosulor hotá no sole, íba óilde bura mojlis. Tó aññí en hoitó saidde, tuáñra ze giyawa demonstration goijjó, nizor koumolla buli, nizor koumore giya guccá daháibolla, rag daháibolla goijjíla. Tóile social media mazé hodún manúic tuáñralla naraz óiye, yián tuáñra hoi faro né? Cúdu kiyólla? Allaye ziyán hoiyé, Allar nobi ziyán hoiyé, híyan tuáñra héçe no hoó de hétolla. Tuáñra yián bura mojlis no niki? Tuáñra Allaye hoiyé de hotá, Allar nobiye hoiyé de hotá, híyan héçe hoiyó né? Allaye en hoiyé niki? Uggúa manúic de asé, Allar nobiye hoiyé de no fúni, hono hádis, moulovi sáb, añára hono hádis fujji de no, hádis zani de no. Añára moulovi sábor fúañti accílam, moulovi sábor fúañti toblig gilam, ikká gilam, ikká gilam, añárattu bout kessú zin fúni monot asé. Tuáñra musolman, musolman uggúa, musolman uggúa zodi giya gorér de óile, dóro, ki gorér? Ki beiye, kufiri no gorér, kintu kessú, mani, guná baze de héndilla ham gorér. Híballa zan diya bóle zan doón goiyé niki? Híbare buzáiyaré tuáñra rastar mazé ano hon goiyé de añára fúni de. Ó moulovi sáb ókkol, debalor mazé zin bóñr maror, bóñr tuáñrar gaar mazé zadde, wafes zadde. Buijjó né? Tóile ki goittám, ehón ki hoitám? Beci dhoóñr afsus. Uggúa moulovi sábe niki dóro háidottú de manúicoré, 1400 manúicoré uggúa moulovi sábe tíyar rakí fare de, héndilla moulovi sáb, héndilla moulovi sáb ókkole zodi dóro, koumoré zodi illa pawari dahá. Ó moulovi sáb ókkol, social media mazé dahái fare de pawari, social media mazé dahái fare de morot fuagiri, tuáñra asóle maiyafuain. Baiththá hotá buijjó né lá? Tuáñra asóle beggún maiyafuain mori giyói goi, kemba zaiyóre beggún maiyafuain mori giyói goi. Tá buijjó né? Arkanor zobinor mazé hodún asé uá. Ki hoó? Hóde ek zorabor iman táile bóle ítarare Mogore sáñt no dibo. Hóde ítarattú hóde átiyar asé, hóde mataile za foré. Hono kessú magile diya foré, sóol mage diya foribó, thiañ mage diya foribó, manúic mage fulic ítara hín diya foribó, kiyólla tarattú átiyar asé. Aijja guli maille, bók gorí mari dile, tui furai giyói goi né? Zuab dedde. Mog bagi sáñt dór hódde fúnir héngoirá, héngoirá zuab dedde moulovi sábe. Ek zorabor iman táile bóle ki no goríbo? Mogor kaferor sáñt no dibo. Fottí din mosjidor uçánot zaiyóre fozor ottór mazé uggúa uggúa guli faiyar goré, hóde dui fua, tin fua guli faiyar goré bóle. Buijjó né? Farar nam kiyá hoó forer? Moulovi sábor nam kiyá hoó forer? Híba moulovi sáb de 10 zone, 10 zone giya goittó de héndilla uggúa nami dami moulovi, muhaddes sáb. Buijjó né? Tuáñra ze fuabáiye eçé tuáñrare dhoilla bodhoilla hotá ókkol hoiyé, hítare hoddúr maincé gail diyé social media mazé tuáñra baade. Ín moulovi sáb tuáñra fúinno tó. Hoddúr maincé video goríyaré, hoddúr maincé video banaiyé ítalla bóli. Ar moto foroborti híte bazu gat di zaiyaré beggúnottú maf magi aiyér. Moulovi sáb ókkol tuáñrare Allaye hoó niki, tuáñrattú moulovi sáb ókkolottu maf maga no foré hoó niki? Moulovi sábottu maf maga no foré. Cúdu amam ókkolottu maf maga foré de. Moulovi sáb ókkole honó guná no goré, cúdu amam ókkole goré de guná. Hé né? Subhanallah. Allah tuáñrare hefazot gorouk, Allah tuáñrare yaki diyé, imanor power, imani jozba tuáñrare Allah aró double gorí douk. Ar abayen, mazarot zetará sóiyi usolor uore, Allar hókumor uore, nobir torikar uore ham gorór, hétarare honó añí honódin ki no gorí, añí tarare honódin añí sual no gorí, tarare honódin añí attack no gorí. Añí arekkán hotá hoitó saidde, añár uzur mazé zeddúr moulovi sáb añár foriso asé, fura uzur mazé eriya. Tóile híinde hon hoçé giyé fattá sára ói giyé. Bortomane ehón ziín hone honnót asé zani. Uzur ók, oinno uzur ók. Mane sina muna hone honnót asé, ehón hozon manúic añí ehón hone honnót asé, houwa moloi sáb hone honnót asé zana asé. Kintu héçe zodi uggúa moloi sábe zodi e Arkánor zobinolla zodi híndilla dawot de, híndilla zodi añí no faidde óile, to beggún báiyain, beggún báiyain añár dóil. Beggún báiyain añár dóil. Mane, Malaysiattú ze namor moloi sáb, moloi sáb mane Malaysiattú zaiyóre, lami zaiyóre de asé, kempot zaiyóre de asé, fuain forar. Hula fina ummá de accíl, Batuasor mazé. Lami zaiyóre madrasa banaiyóre ére fuain forar. Ze moloi sáb íba lami giyé Malaysiattú. E moloi sábe kiyólla lami giyé de hoi faro né? Ó giyawa. Añárar decór mazé, zettór mazé mas lamibo, uzani mas, uzani masor thaimor mazé, mas lame de thaimor mazé, moloi sáboti, mastor sáboti, aman sáboti, beggún zaibo. Masor zaga tuaibólla. Masor zaga keda tuai, híanoré fit gorí, ar híanoré ze duni zeilla gorá foré, háñza foré, háñza rakíbo, ó sai búa forok ba dhub búa forok ba rui búa forok, thoiya búa forok, híantu buai fare fán, héndilla goríbo. E moloi sáb uggúa zibá Batuattú lami giyé goi buli hoór, refugee kemor mazé dhub buaibólla, sai buaibólla, thoiya buaibólla, bung buaibólla giyé de éçe. Buijjó né? Zodi moloi sábettú zodi, moloi sábettú zodi, yián kili, yián zodi bóbiccót zodi íba zodi fúne, íbattú ki óibo? Íbattú ehsas óibo. More hoódde nang goiyaré. Buijjó né? Ó, moloi sáb ókkol. Cúdu amamoré maincé engo dua. Moloi, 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 amam, amam, amam loiyóre moloi loiyóre hoijja dile, amamor beçi sára ói zagói. To moloi, moloi hoijja dile giya, hoóde fúinne de, amam manúic ze fúinne tar beçi sára ói zabi. Buijjó né? Endilla. Jazakumullah khair. Tessa messa hotá ói gele maf gorí diba. Gurufór murubbi hozorotor bái beradar ókkol. Keén goittam, bordac gorí no fari de, sóli rakí no fari mani, ar sóijjo gorí no fari mani. Honódin dilor mazé endilla no accíl de, Ruáingga koum endilla zora zora ói zaibo, horhora bát zora zora ói zaibo, zattú ze ekkána gorí gal baijja zane, híte godol ói zaibo, ze ekkána gorí dhoóñr dhoóñr mati fare, híte gogurú ói zaibo. Endilla dilor mazé no accíl, etodin táa foribó de bidecor mazé, yiáno mon dilor mazé no accíl. No buzó? Yala eto bosór baade buzí fari de, Allahu alam, Allaye zeto dinor mazé kobul goré, héto dinor mazé Arkanor zobin azad óibo, noóile abadul abad e Ruáingga koumoré Allattú ze monca táke bidecor mazé, maincór háñcor mazé rakíbolla, maincór háñcor mazé táa de foribó, kintu óile kin eçe fikir asé, zikir asé eçe. Fikir gora foribó, cesta gora foribó, cesta gune bola dur. Allaye ze hamor mazé mehénnot goré, ham yiánoré Allaye sáñt de de. Buzó né? Eçe koum mehénnot goríbo hone zora zora. Zora zora. Horhora bátot fani diye fani zora zora. Ruáingga koum beggún ka zora zora. Beggún zora zora.